Tsob siv txham na, tsob siv txham no. Kuv niaj hnub cog ib tais ib tais li no yom. Ib tais li no zoo kawg li no, ib tais no 40 xwb os. Nej coj mus cog ces tau ntau ntau, tau tej niag tais loj loj lawm na. Siv txham zoo hnoos zoo txham, zoo rau noj yuam kev roj yuam kev ntsev, yuam kev dej cawv luam yeeb, coj mus ua nqaij noj ces qab qab zoo zoo kawg li tsis iab tsis ua cas li. Tsob siv txham zoo nkauj tshaj plaws li. Kuv cog ntau ntau kawg li no yom, es kuv qhia qhia no rau nej xwb. Rau ntawm no ces los thaij tsob ntawm no. Nej tsis tau pom tauj dub ntoo no na yom, tsob tauj dub ntoo tsob no na. Thaij ze kom pom zoo rau nej os. Tauj dub ntoo muab hnia ces tsuj tsuj tauj dub ntag na. Leej twg mob txeeb zig los yog noj dab tsi phiv lawm los muab tus no coj los daws ces zoo zoo na. Tauj dub ntoo os, nws yeej zoo nkaus li tus ntoo tab sis nws tsw tsw tauj dub kawg no. Koj de kiag no mas tsw tsw tauj dub kawg. Koj rau nqaij rau dab tsi los koj muab de los rau, ua laj ua tsi tej los koj rau los yeej qab qab kawg na mog. Nws zoo tshuaj thiab os, zoo tshuaj zoo phiv, zoo tshuaj zoo mob txeeb zig, mob plawv zis. Tsob tauj dub ntoo txhaum yuam kev tib si na. Ces ntawm no yog kuv tus ib txhia hais tias lawv hu qij dab yom, tab sis kuv ho tsis hu qij dab no na. Tus no yog ib tug kuv hais tias tshuaj pob kws, tshuaj pob kws no, tshuaj pob kws los yog hais tias qij tsuas, lawv tus tshuaj ib lab. Hmoob hu hais tias tus tshuaj ib lab, ib tsob no lawv muag ib lab nyiaj li no yom. Tab sis nyob Nplog teb ces ib lab no yom, tab sis teb chaws no peb cog tus no yeej cog nyuab nyuab thiab os. Tus tshuaj ib lab no ces zoo zoo nkauj kawg na. Ntawm no tus nrhab koob na, tus nrhab koob. Kuv qhia rau nej thoob plaws teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj teb, Suav teb, Nplog teb, Meskas teb, Thaib teb, Fab Kis teb, Australia, Nkas Yas, nrhab koob na. Nrhab koob, tus no tus nrhab koob mas los los neeg nyob Nplog teb ces ua nroj nthua xwb. Tus nrhab koob no yog ib hauv tshuaj zoo zoo tshaj plaws rau nej sawv daws na mog. Nrhab koob no nej xav paub kuv tuaj rau kuv os, kuv qhia rau nej na. Tus nrhab koob no mas nws zoo tshuaj phiv, zoo tshuaj rau tej nyab tej ntxhais, tib si zoo kawg na. Hu rau sab nraud, kuv qhia nej ncaj qha rau nej kom nej paub na. Tus nrhab koob os, tshuaj phiv los zoo, nej tej me tes me taw lam cia li txham dej los muaj kab tom, muaj dab tsi tom na, es cia li o liab ploog lawm, nej muab kiag ib qho nrhab koob no thiab ib qho roj npua tsis qab ntsev, dawb dawb tsoo tshuaj tshuaj qhwv xwb mas. Tshuaj 12 lag nyiaj rau nej no mog, es kuv tham kuv hais meej meej rau nej, kuv tham zoo rau nej tus nrhab koob na, tus no yog tus nrhab koob. Ces tsob no yog tsob kab raus na, tsob kab raus, kab raus liab, kab raus liab kuv niaj hnub qhia qhia hais tias kab raus liab, thaum khaub thuas no, lub caij no xav mawm lawm na, muab tus kab raus no coj los de tsuag tsuag cov me nplooj cov me ntsis no, ces cov kuav ib qho caj ntab rau xyaw rau, ces nej thiaj tsis muaj kev raws plab, tsis muaj kev raws plab, raws plab liab raws plab dawb tsis ntuav. Ib qho caj ntab xyaw, ces txhoov cov no tsuag tsuag li txhoov zaub ntsuab kib, ces muab xyaw rau qhov caj ntab. Ces nej muab nqe tsoo xyaw ces muab do cub tej niag tais faib yus tsev neeg noj xwb, noj tag ces tsis muaj kev raws plab tsis muaj kev ntuav na. Xav mawm tuaj lawm xub xub noj ua ntej. Kuv ib co me nyuam ces kuv tsis tau ua rau noj, lawv twb raws plab ua ntej dhau tas ib nrab lawm. Tab sis ib txhia kuv ho ua rau noj ib co muaj muaj nyias hauj lwm ces tsis tuaj na yog. Ces kuv tham tham li no xwb, es muaj dab tsi nej mam hu kuv sab nraud os. Es kuv yuav tso kuv xov tooj rau hauv tib si, zaum no kuv tso xov tooj nej hais tias kuv tsis tso xov tooj nej mam nim hu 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 tsis tau no yom. Yuav tso rau ntawm qhov pom kuv tham lus thiab, kuv mam hais rau thiab. Kuv yog niam tais Tshuaj Ntsuab mas yog Xyooj los yog niam tais Vam Tub Xyooj. Kuv nyob nroog Fresno, kuv tus xov tooj yog tib tug qub uas dhau los tau twb muaj 20 xyoo no lawm, 559 341 8865, 559 341 8865. Txhob ua siab deb, nyob deb nyob ze kav tsij hu tuaj. Kuv tus Facebook los mam muab tso tib si rau hauv thiab. No tus xov tooj los mam tso tib si rau ntawm qhov uas tso kuv pom kuv cov duab qhia lus rau nej, tso rau nram hav pem toj tib si rau nej sawv daws na mog. Ib nrab niam tsev cov niam tais laus yawm txiv laus lawv hais tias kuv hais lus nrawm nrawm thiab yog kuv hais xwb ces lawv sau tsis tau, es kom thov muab tso rau ntawm qhov ntawd mam li tso rau nej nawb mog. Kuv tej me neeg zoo, es nyob zoo nej, kuv mam coj nej mus ncig xyuas tshuaj.